Muy buenas. ¿Qué pasa, cuadrilla de ¿Cómo disfrutones? estáis? Oye, mira, solamente queríamos deciros una cosa. Que nos independizamos. Que me he hecho mayor y me he hecho grande. Que no, que es broma. Que no, que hoy pues hoy no va a haber vídeo porque estamos preparando las cosas para este fin de semana y no nos da tiempo. Ya veréis, esto está siendo un estrés, pero vamos. Esto está siendo una locura, dice Alejandro. Vas con cara de asesina en serio. Es No voy que corriendo. vamos derrapando. Hoy, de hecho, hoy nos van a convalidar el Camino de Santiago. Bueno, en fin, un montón de cosas. Que bueno, pero que mañana estamos aquí. Y que si estáis muy aburridos, que yo sé que no, pero como nos echáis de menos, hombre, pues repasar algún vídeo de los que hemos visto antes, porque Oye, hay alguno graciosillo, ¿eh? a mí me gustan. Tú también me gustas. Venga, vamos, que Pero nos los vídeos- tenemos que ir, cariño. Lo dicho, ¡hala! Mañana nos vemos. Un besazo, disfrutones.